Бэйэҕин атын дьоннору кытары тэҥнээмэ. Эн туспатын киһи буоллаҕын дии. Сөп буолуо атын дьон олохторун үтүктэн. Чахчы бэйэн баҕараргын билэр эрэригин. Бэйэҥ олорор олоххун тут, ай. Бу маны олоххо киллэрэргиттэн саамай чугас доҕорун бэйэҕэрэн бэйэн буолуон. Эн олохтон билбит билиин. Эн абытай элбэх оҥорбут сыаларын түмүктэрэ саамай чугас сүбэһиттэрин буолуохтара. Тоҕо диэтэр урукку кэмҥэр хайдах боруобалаабакка сылдьан ити сыыһа буоларын билиэххин этэй эн. Хас биирдии оҥорбут сыыһаҕыттан туһалаах билии ылан баран илиигин түһэрбэккэ салгыы суолун оҥостор киһи ситиһиитигэр өссө биир хардыы чугаһыыр. Тоҕо диэтэр кэлэр сырыыга кини сыыһаларын хатылаабат буолара ол иһин. Оннук курдук түспүтүйэн, улаатан, кытаатан баҕалаах олохпутугар күнтэн күн чугаһаан иһиэххэйин.